Model Code of Conduct det aphi ta BJP atum bidi kanglim pen keklem. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Bongthe Rongpi polling station keparlo BJP along inut local committee along President Redu Hanse kachomatha rong aso atum aphan kapalu akamsi keklem. Athe kopi apot ma pulotangte alangli rong asor atum aphan tangka ponsi patove porphai isi apor malom tangka 2000 ponsi vote kerek amen pen tangka pen kapalardam pusi alam keklang. Labangso alam angton pen kachiniji aphan pusi adim aklong an pherangke atum humri damsi birta riplonglo. Laso ateng lepute inut BJP local committee along President Redu Hanse aphan ahoklo pusi tangka kachodengdunvek abangphu atum chethanpon. Labangso alam ke keklangpon lake patove ajo APHLC Panjan along kachepatirpipon atum pensi natnat birta chipisi adim aklong an paledamlo. Lapu APHLC klembang atum pen kachethanpon ateng ke ahoklo pusi patove apor lapuson asai langno keklem atum aphan than nangpachinidun. Lasi lapu Nilip APHLC bidisar Bikha Tokbi pen jongpon lapuson election apor ahut amonit atum aphan kether lapen tangka pen kebai asai ke ingtonnon, athe monit atum methang methang vote kejokji lake methang alongsi a-right do. Lasi tangka poisa le kethe kali, methang Karbi akhei longri si kethe pusi than nangpachinidun. News Desk Report, TK News. To, patove apor la non bidisar nang, APHLC bidisar nangthandun ateng pen nangli ba nanglitum si patove apor lapu tangka kipi atum along nangtum si kachinidun pu laso aputhak ko-an ahok nangli rat aphan thanponji ma? Ahoklo lake, neli pachobai pinlo apoisa ta Redison Hanse si nangthan president akehai pu riding a president. BJP na la, Redison Hanse si nangthan envelope pensi poisa nangthan 2000 alo. Che 2000, 5000 alo saide si nangthan. Apoisa ta neli masi hosa veklo. Lapen poisa nangthan ajo 1 baji apor. Lake nelitum ke neli methang si theklonglo kali, neli methang si hosa veklo. Antu ke lang lasi nopu neli ik alongsi ako neli ik abang neliphan nangpi susi so poisa abang ako nelitum aphan nangkacherap lo, ako neli ik abang neliphan nangpi susi la. Abai bisa se pute la non neli ik ta dolo, neli ik aphan ta ardu no. Tangte hala Redu pu abang alangli kaike apor ba chulom ta lapuson kachomatha do ma, lason poisa ronponbom lapu, lapuson nangtum kachinidun abang krang krak pen? Aphrang kedamtang abang ke lason abang theklongle bonsi tuvi son abang ke nelitum theklongloklo, lasi nelitum laso poisa abang kopi abangsi pima, laso abangsi nelitum endetlo. Apoisa ta nelitum rat along endet sitame nelitum vandede. Alangtum si ako ne kangsam pen rat ako la nelitum aphan nangcherapdun thulo. Ave nangtum aphan la BJP atum hala Redison Hanse pu nangtum aphan poisa tekang long ma? Tekang longlo. Oh, tekang long ke dei. Ke suri ko-ansi tekang longlo? 2000. 2000. 5000 alo. 5000. Envelope pensi kethapsi nelitum aphan nangtekang. Oh. Labangso tangka nangtum chethakdaklo ma, mate laso kopisi keklemlo laso tangka? Thakthe, nelitum labangso tangka chethakji pu nang ana monit chingrum le he. Apoisa ta mohila atum aphansi panongsi ketekang dei laso poisa he. Sitame mohila atum ta pulo, ani si meeting kevang ta itum thangta labangso poisa ta pidun mo be. Oh. Ning chiduk meme. Apotsi non especially atum aphan cherapdun pidun dan nang ma pusi ni mohila atum ningjelo. Amat neli abang ta roidunlo, chedondunlo. Lapu tangte pidun dan nang. Laso poisa nelitum pidun danlo. Ning samjen pensi kepidunlo. Alanglitum especially atum le jubor nangchehangdun pu ta kali. Nangchethidun. Nangchethidun pu ta kali. Nelitum rong isi chingvaisi ning samjen pen laso poisa chonangne. Amat nelitum pidun danlo. Ahoklo, tuve tarik 25 Nilip kaparlo along Panjan area lapen MAC Pobitro Rongpi a polling station under Merabheti along pen nelitum vangbom vangbomsi methang Panjan area along nanglelo. Amat Panjan right wing a president, mate BJP a president lo, akehai Redu Hanse. Lapen alanglitum ajirpo atum dolang tahai bon. Alanglitum along along kedam nelitum theklongsi, nelitum APHLC atum pen langdun charibomlo. Laso kelangdun chari along kethekdunlong ateng pulo tangte Lower Panjan Amreng Ingti arong along, agaonbura ahem along alanglitum damsi tangka 2000 alanglitum thondam pusi nelitum arjulonglo. Amatsi laso tangka kethondam nelitum arjulong pen ining duklo. Atheke Non apor Model Code of Conduct a period angbong lason rong voters atum aphan tangka pen chongthui dam chobai dam pen ke vote rekredet nangji apotlo. Lapen lason a vote kerek abang ke aphrang klemtanglo klemtanglo, bonta me non apor Karbi tangte Karbi mate khei kesung apor ahut itum emethang alongri, emethang ahavar, emethang alongle phelang kecheraikomji pura akehai J I Sar Kathar kechepaduk halabangso along kopi apotsi itum Karbi akhei atum chinidundedet ma? Nelitum laso ining keduk pen apotsi gaonbura ahem ahok lason tangka nangthon ma nangthonthe ma pu nelitum arju damlo. Lapen halaso karjudam ahut ahoklo BJP pensi nangkethon pusi nelitum aphan nangchethandunlo. Amatsi nelitum APHLC a party atum tangka ave, voiphit tame nelitum kave pen apot le kachothidun kali. Kachothidun kali. Muthe isi nelitum All Karbi Anglong lapen NC Hills atum aphan a message kipi abang lahelo. Tangka ajoine pen ke itum ador keso a vote chejor nangne pusi nelitum kapachiniji aphansi atangka hangdamlo, chingvaidamlo, amatsi alanglitum aning ingsamjin pen nangchethandunlo je lake nelitum BJP apoisa apot nanglitum khei kachesong aphansi nangcherapdunthudet khangjangpo puta nelitum aphan nangthandun peme. Laso abang ke non alangtum dak do-etlo apot alangtum aphan le nangtum arju-ik non. Lasi nelitum ahin pen ke neli Panjan area APHLC a bidisar ahin pen ke la-an.